Sergei Prihotko viib endiselt kursustel Ukrainas ning see, kas ta sealt ka tagasi tuleb, on sama ebaselge nagu ütleme, selline pilvine taevas pärast sellist, enne sellist võimsat. Ja on nüüd juba alanud kella viiest veel neli kohtumist üle Eestimaa, kui Paide linnameeskond võõrustab Tallinna Levadiat. FC Viljandi külaliseks on siin, kui peale ei löö, ei saa ka väravat, seda ütleb kindel jalgpallitõde. Siin aga nüüd Flora võtnud üles oma rünnaku, Beglarasvili tsenderdus, lööb Kitto palli kastist minema. Leontovic mängib julgelt ning Beglarasvili saab palli emale võetud, viib seal Kohvile ja lükka, ei kui ilusti väravasse! 24. minuut ja Flora asub juhtima Zakaria Beglarasvili. Slalomeerib Narva transi kaitsjate vahel, kes mängivad olukorda. No niimoodi kerge jalaga ja natukene liiga rahulikult võtavad asja liiga külma kõhuga ning karistab selle ära Zakaria Beglarasvili. FC Flora Gruusiinist võõrleegionäär ning viib meeskonna 24. minuutil 1-0 juhtima. Eksib seal Kuplos Oginskis palli klaariks löömisega, viiakse Kohvile Kitto, Kulik laseb tagumiku maha, kui Beglarasvili teeb ühe pette. Ning siis on juba kõik tehtud ja Beglarasvili lükkab palli postipõrkest alumisse nurka. No puhas töövärav, Beglarasvili ise selle olukorra endale välja võitles ning ka ära lahendas. Ning Luigend vastase kastis ja Luigendil on võimalus sööt ja 2-0 ja Gerd Kams lahendab mängu FC Flora kasuks. Karl-Erik Luigendi suurepärane solo ja sealt tuleb ka Gerd Kams ning mänguseis on 2-0 Florale ja sellega on mäng ka tehtud 87 minut ning Gerd Kams viib Flora 0-2 juhtima ning see tähendab, et Flora lahkub Narvast täispunktidega, see on selge. Kahte väravat transin enam lüüa ei suuda, see on ülimalt ebatõenäoline. Ning Karl-Erik Luigendi soolo vasakul äärel oli see, või vasakul poolt siis karjustusesse tungimine oli see, milles see olukord alguse sai. Näeme, et sealt läheb mitmest transimeest mööda, lõpuks lükkab söödu ning seal on juba Gerd Kams ja värav on valveta sellepärast, et Malkov oli läinud väravast välja. Martti Pukk tegi ka selle Luigendile. No, karjääri jooksul varem päris mitu. Ning, aga nüüd siis veel Kuplas Oginskis palli taga, Grigorjev palli taga, paistaku Borisov ja Krusnov läheb ära. Ehk et lööma jääb, paistab Kuplas Oginskis. Ja tagumisse nurka ja lööb Kuplas Oginskis ära. Mänguseisuks 1-2 ning Trans on mängus tagasi 89. minuutil. Kuplas Oginskis selle karistuslöögi ära lööb ning no, Flora meestel praegu ei toiminud selle. Kas müüriga läks midagi valesti, aga paistab, et ei saadud kõigega hakkama nii nagu peab. Ja kas tõesti saab veel Transit võimaluse mängu tagasi tulla? Flora 0-0. FC Flora alistab võõral väljakul Narva Transi tulemusega 2. Nüüd siia jalgpallistuudiosse ning FC Flora võiduvärav autor Gerd Kams. Millega Flora selle võidu täna ära võttis? Ma arvan, et siuke suur tahtmine oli ja näha oli, et kutid nagu tahtsid seda mängu siit ütleme kolme punkti koju viia ja ma arvan, et see saigi nagu otsustavaks meie puhul.
kuivõrd palju see väljak nüüd jalgpalli mängimist segas? No ütleme nii, jah, et ega ta väga nüüd sellist ilusat jalgpalli ei soosinud, et pigem ongi siuke nagu pikk pall ette ja pead olema kogu aeg konserteeritud ja võitma teisi palle ja need momendid, mis tulevad, need pead ära lööma. Järgmine mäng nädala pärast ning vastaseks Nõmme Kalju meeskond, kellele veidi aega tagasi 0-2 kaotasite. Mis on see võti, millega Flora saab Kaljust nädala pärast jagu? Ma arvan, et samamoodi peame kõik seda tahtma ja kõik mehed peavad andma ennast 100 ja rohkem protsenti ja ma arvan, et kõik on võimalik. Hüva, aitäh sulle Kert, palju õnne Florale!